Assalamu alaikum warahmatullah. Highway Sataholla Bormar Jununi Safor botha yián loiyóre añí live ot accílam, kessú báiyainde sual goijjé dé daházar. Te onora nize goittó sódden hoilé live hoilla goríyore goríba, onorare añí daháiyum. Asán zubanor mazé añí neli zargói age back zair. Back zair. Foila cúruttu tuáñr ID tó ibá ya. Toi yar mazé tolottú yiánor mazé siban maribá niya plus or mazé. Baade yar mazé ziyán niki lamar dhak asé ya, yar mazé ya live or option ziyán asé, yiánor mazé siban maribá. Siban maille motor yíanot effect or mazé siban maribá no, onora yíanot bothar ziyán asé yíanor mazé. Yar baade yíanor mazé plus or mazé siban maribá. Yar baade tuáñttú eçé zedún photo ókkol asé, photo bekkún neeliyóre aibó. Tuáñttú ze honó kiyór photo loi yá tó tuñí nizor photo loiyóre di faribá, honó tension nái. Te mesal toror añí yíantu basiyóre Hafiz Sataholla Bormar Jununi Safor photo loi yá. Yá, yían mazé aiccé dehón niya, uggúa mesal eri bottú aiccé. Te onora siban maille endilla automatic aái zaibógoi. Buijjó né? Yá, yían mazé aiccé dehón niya. Yar baade añí sidá live ot zaira. Ek, dui, tin. Dehón né bái, inol automatic live or mazé góliyóre aiccé, live endilla goríyore gorí faribó. Ji, incállah, acá gorí onora buzí faijjó, ibá useful óibo video onoralla. Kessú báiyainde sual goijjé dé yíanolla bóli. Te añí toratori neeliyóre zairgói bondó goríyore, kiyólla kessú báiyain ókkole abbar eçé góliyóre aibó dé tolla. Ji, assalamu alaikum. Uggúa bái comment di diyó daházar, "How I achieve TikTok live reward" hoiyóre.